É Mário. Claro. Calor, bué. Nos é bonito, é? Dimas. Ano só o facto de nos estar falha. Com licença, com licença, com licença, com licença, com licença. É como é pessoal, Mokstar, tudo bom? Nhos ser bem-vindo ali na canal. Meu nome é Nilton Levi. Hoje na Hilário sou um convidado especial, Maurícia. muito mais Nilton. Sim, mas mais um vez, tem que sempre que está bem novo, cada seis. Ah, ok, desculpa. Na, na Hilário sou Maurícia Vaz e na nossa frente ou na nosso lado sou um Bela Vista, que as meninas ali têm o privilégio de olhar todo dia. Credo, Claro. ela foi um grande privilégio. Mas ali nesse espaço, ali nesse restaurante, que também tinha pessoas para bem comer comida de bom e de melhor, Sol e Luna, que até uns anos que só vivo na zona, né? E dura? 17 anos. Eu tenho 17 anos. Yeah. E paralelo a isso, ni desenvolve também um evento ali que acontece logo assim na mar, cá, que se fala Mar de Presidente, Ah, é, mar de baixo. Mar de Baixo. Então fica mais bonito. Festa de verão. Uh, falar um pouco de como é que surge esse, esse festa. Né? Festa verão havaiana. Yeah. Normalmente, festa verão já dura a fazer. Antes é que era que tá fazia, né? Antes eram grupos de jovens, Tarrafal que tá fazia. Eu, era um convívio, mais ou menos. Um grupo de jovens, eles, fazia, eles organizam aquele convívio, estão convida pessoas, aquele coisa bata cria. Mas depois, e que ele, tive um ano que esse que queria mais fazer, né? Então, tudo alguém fica tá falando, "Ih, faz festa, faz festa, bu, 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 você organiza festa. Então, aquele ano foi um, duas semanas antes, então resolvi não fazer. Duas semanas antes de data que eu queria fazer, então fazia e dá certo, e continua a fazer todo ano. E aquela festa que a ministra fazia antes, era festa verão bacana. A mim foi, o- esse foi o último antes de mim. Depois de mim foi festa verão havaiana. Ah, tipo, para morrer havaiana, Marta combina, tio. Foi por isso que Yeah. eu vi aquele nome lá para pôr naquela festa. E é uma festa que é, que é pega, referente na Tarrafal, sobretudo na verão, é, é uma daquelas festas que está marca verão na Tarrafal. Tem Yeah. pessoas que devem, tipo imigrantes, ministros a distante, que gostam de estar olhando lá, lá, um alô para nós. Se nós cabemos e nós comprar passagem, nós experiente para morrer, esse ano tem, assim. Yeah, yeah, Ah, então, nós organizamos, nós vamos para aquela festa. E não que hoje esse tam- tamanho de festa que você tá, tipo, mora que essa bata desde que era festa verão bacana, passa gosto para verão havaiana, quer dizer. Uhum, uhum. E não que hoje esse processo de é bata Cristo, bata torna mais responsável de organizá-lo. Sim, canto era e canto era aquele grupo de jovens que te fazia, bem, era mais ou menos um convívio, né? Yeah. Era um convívio e tudo pessoas também te cria estava naquele convívio lá. De meu dia vira mais ou me, mais é negócio. Yeah. Então já ficou uma festa mais grande. Que ela era uma festa mais pequenote, mais é grupos de jovens que querem divertir, que querem fazer também festa. Podia ter ser, vocês continuavam, podia ser um negócio, mas é que era, se as intenções é que era ganhava. Era, talvez, movimentava Tarrafal. Para modo eh, que ta, que ta tinha inúmeros de pessoas que ta tinha negócio, né? Negócio normalmente tem dia que quem está bem de free passing tem que parar para modo tem que ser um número limitado para modo é uma festa já que que tá para toma número aberto, né? Porque senão nunca tô conseguida nunca tô conseguida aquela assistência cima não tá crepa daquele para para festa sair cima não tá crepa tudo alguém para sair satisfeito que nem sempre que tá sei mas não está dando o máximo, mas que por isso que não tem que tá fazendo com número limitado. É, é uma festa tudo pago, né? Ô Ah, mãe, é, a hora que tudo pago, pago. tem, tipo, Pode ver, tem sem- comes e bebes. Caminho sem com carteira. Caminho Que preocupa. Já é pessoal ali, então é assim. Você paga aquele valor de entrada, depois ali, você tem tudo, bebidas, ah, comida, um pouco de dança. E é uma coisa também que, tá, que já se tá, torna atrativo. E não se preocupa tchau com a animação musical, Animação, aham. DJs que não se traz, tudo que ele é para pôr festa mais, mais rico Exato, e, exatamente. e tá vira pessoas mais. Ah, falando de log, logística, é, é Aham. cansativo, né? Ter uma festa de, Credo, de tipo. Cheio cansativo. E às vezes pessoas, por exemplo, que também aquela festa lá, não tá bate pedir 10 negócio, tudo alguém para comportar direito. E para morrer, com festa fácil de fazer, para bem, para bem atende tudo que é alguém lá, para dar bebida, para dar comida, é, é com comida assim, tipo grelhada durante a noite, com o bar aberto durante a noite, é que é fácil. E, e depois está na gestão de uma pessoa só, ki é pa faze jeston di tudu kel kuza la, dipôs pa jeri pesoas ki ta trabadja ku staff ki ta trabadja. Nton é ka fásil pa pa konsigi da un konta rekadu puzitivu propi, ntende? Nton si ma si tudu algen konporta, ki tudu algen sigi kes normalmenti kes normas ki nu ta kre pa pesoas sigi, bu ka pode toma bebida ô fika la na bar ta spera. Ten ki toma bebida, bu sai, bu dexa otu algen entra, toma bebida. Nos nu ta tene tanbe algen pa sirvi bebida, a volta nu ta tene algen tanbe pa sirvi grelhadu. Mas alvês nen senpri tudu algen é ka igual, é normal. Nton uns ta bai ta fika na bar ka ta dexa otus bai pa pa bai pa ser sirvidu. I kel-la alvês e ta e ta difikulta-nu txeu pa faze un bon sirvisu na kel parti la, ntende? I a nível di seguransa, nu sima Tarrafal é distaki nasional, ora rekizitu, tipo, ta fladu pesoas di li é trankuilu, kuzas ta kóre dretu na txeu bês. Nhos ta primora tanbe pa kel kiston di seguransa di pulísia, di seguransa privadu ki nhos ta tene li pa pa da kubertura di iventu? Senpri. Kel seguransa propi é un di kes kuzas más inpurtanti ki nu ta tene pamodi si nu ka tene seguransa, festa ka ta da i tipo algen ta faze kel ke kre i nu ka ten kel kubertura di seguransa, kel-la é ka bon. Seguransa é un di kes primeru lugar ki nu ten ki tene na festa, klaru. Seguransa salva vida pamodi un festa na mar, nu ta tene seguransa, nu ta tene ajentis tanbe i nu ta tene tanbe kuberturas di salva vida pamodi é un festa ki sta na mar, kel-la é isensial. Es anu e ta kontise kuandu? Dja N arma fla ma fla-nu na bu boka tanbe kuandu ki e ta kontise es festa? Dia 13 di agostu es anu. 13 di agostu. I kuzê di atrativu ki bu tene? Dja bu tene algun konfirmason ô inda sta alguns nomis pa konfirma en termus di animason? Pur akazu sta un, sta un artistas ki falta pa konfirma inda, mas dja nu tene, dja nu tene DJs dja ku sta konfirmadu tudu i i artistas ki nu tene ki dja sta konfirmadu é PCC. PCC dja sta konfirmadu i ma nu falta mas un ki nu sta ta spera pa nu sta konfirma. Ma normalmenti é un festa di DJ. É un festa ki e animason é DJ i artistas mas é pa da so kel un rap asi pa festa fika mas tipo pa txoma tanbe mas atenson. Senpri é un artistas artista mas ki N ta txoma. Es anu N sa ta pensa un o dos. Ah tanbe ten Suzete ku Benasinho tanbe ki ya sta konfirmadu tanbe. Es é di kaza. Ultimu anu es faze firmi li sin. Kre. Staba li por akazu. Por akazu foi fixi. Ate txuba binha. Brufa ok. Bu sabe tudu anu Impressionante, tudu anu ta ben un brufinha na kel, na kel, na kel festa li. Ka Tudu ten anu. komu, txuba ten ki txobe, un festa ki ta poi txuba Ta da txobe. más, ta fika más sábi propi. Yeah. Dja tevi 2 anu ku ka faze, na 2020, Pamodi di 2021. Covid, klaru. Nton es edison ta ben ser kantu? Númeru, númeru? Oitu, oitava edison. Oitava Yeah, edison. Edison, 8.0, yeah. Nton dia 3 pesoal nhos tudu sta konvidadu. Exatamente. Distinu Tarrafal. Tarrafal. I nhos kunpra nhos free pass antisipadu pamodi antisipadu é más baratu na porta. Si I kuandu ki ta sta disponível? Dia 1 nu ta kumesa. Dia 1 nu ta sta disponível. Ok. I pesoas pode kunpra tantu na pesoalmenti ô na internet tanbe, ne? N sa ta odja si ta konsigi na internet. Pur akazu dja N faze uns dos ligason inda N ka konsigi. Ma N kre odja é más é más é más konvinienti. I mas tanbe nu ta bende tanbe na ristoranti li nu ta bende. Alguns pontus asi? Ya, na alguns pontus. Mas, mas é na restaurante ki nu ta bende. Ok. Ten un algen mas ki ta bende na ka. Nton, pessoal, Na nhos praia tanbe, N ta poi, N ta dexa nha irma ku el, Ya. Sony. Nhos E fika ta, e ta atentu, bende la. nhos fika Ya. atentu, pa es anu ten, dipôs di 2 anu sen festi, festival di, di veron, ka ali na, na mar, ah, festa havaiana, nhos ben ku nhos havaiana, ou sandália tanbe, ka si? Sim, claro. Não, deixa a Havaiana, é melhor. Sandália às vezes você pode usar moja, tá estraga. Moja. Vem com nhos Yeah. Havaiana normal. É pa, é pa nu pidi, é pa, é pa nhos pidi patrocínio di Pode, Havaianas di Brasil. nu ta, nu ta, nu ta gostaba também que tudo pessoas, tudo alguém já sabe quem é que costuma bem aquela festa ali, já sabe, mas normalmente traje de branco. Yeah. E ta fica mais bonito que nós tudo não sai de branco, com nosso colar havaiana, sim, ta ficava rei de bonito. E bu termina di faze colar, que alguém não achou só ta faze. Nós não está nele, não, um mês vai credo. Sta nel. Tempo só pouco, mas só na fase. Yeah. Certo. Então, pessoal, é assim com o Ni, basicamente sobre festa, verão havaiana Ni. É uma pessoa que não pode falava de outros assuntos também que está, está ligado a ele, coisas de fitness, é área empresarial. Se manhã hoje que ele está fazer parte de aquele veia empresária que tem. E então fica ali convite para outro dia não trazer ele num outro conversa sobre outro, outros temas. De desafiar para me treinar com ele. Ni, você fala sério ou que eu tô falando? Sim, você fala sério com ele, não treina. E dieta, Nem falando. treina, sério. Pessoal, nós que é treino de Nino, nós vai seguir nas redes sociais, nós pela Maurícia, Maurícia Vaz. Sobretudo ora ki el ta sta ku uns meninas di sel la di praia la. Não, é que di praia ku minis é runhu go. Isso é Deis é mau. mau ou não? Credo, nton é kes vida Não, ku ta nu poi. manda-l ke rekadu la. Te ser un bokadinhu me menus Ya. mau ku mi ou não? Sim, Pa mi mano. N ta sta kansadu, kel trabadju li é ka fásil, bu sa ta odja. Ya. Prinsipalmenti nes épuka di veron, onti N bai N pasa mal, ma N ta torna bai. Bem, é kusa ku gosta, né, Ni? Credo. Treino, Ama. bem-estar físico. Nha trabalho ku kele é duas coisas que N ta ama, sem falando de minhas filhas. Sim, Yeah. kele é outras coisas. Ou não? Mas a minha treino com nha Bom, eu treino com nha trabalho não tá. Tem sempre, se assim, essa patara fala, que tem corpo em forma. É, nhos bem. Nós bem para Eu treino. Maurícia. De vez em quando é bom estar bom aspecto, assim. A mim gosto malandro nesse aspecto de, mas Muito malandro. que sei que adianta abre, abre Gastão. espaço para para mim que chega ali, mas não, ni- antes de mim é bom, tem que fazer um X-cross à parte, né, Aquele é para famoso. preparar. E não para prepara, bom aquele aqui ora assim, ora assim que vinha nesse vídeo. Era assim, ora assim, fronte, imagina amigo. Não. ah, É, é pronto também, é que é muito fronta, não. Era só firme que essa Eu gosto de comédia também, mas assim, ele é comediante. Eu gosto de filme. Yeah, Ni, deixa mensagem para os meninos que sempre te suporta Ok. a festa havaiana. Meninas, desde já, fanhos muito obrigado, panhos participa sempre na minha festa. E só convida-nos mais uma vez para nós tornar bem, para nós que desistir de mim. Cada vez fazer o máximo para nós sabura. Beijo para nós. Tchau.